Бу үтүө сарсыарда биһиэхэ саха тустуутун аан дойдуга көрдөрбүт киһинэн биирдэстэрэ 1998 сыллаахха Америкаҕа аан дойду кубогын хаһаайына, билигин Саха Республикатын хапсаҕай хапсаҕайга федерациятын чилиэнэ Андрей Вячеславович Яковлев ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданы. Үтүө сарсыарданы. Дьэ ол күннэри, ол сылы ахтан санаан аһарай пулаха хайдах этэй Америкаҕа? Хас киилэҕэ ген кыттыбыккыный? Оттон ам үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр амманнай саҕалыыр буоллахпына бу Иван Иван Сергеевич Эригин турнирыттан саҕалыахпын баҕарабын. Мин ол турнирга Красноярскайга кыраайга тустаммын 62 киилэҕэ финаллааммын Эльбрус Тедеевчин олимпийскай чемпиону кытта финаллааммын иккис буолбутум. Уонна ол буолан бараммын Россия сборныйыгар первый нүөмэринэн киирбитим. Уонна оттон сборданан баран Кубок мира бараҕын диэбиттэригэр оттон баран бэлэмнэнэн сборданан баран Америкаҕа көппүппүт. Оттон көтүүбүт туох этэ? Инник уһуннук көппүтүм, 24 час көппүппүт. Ол Бастаан оттон Москваттан Нью-Йоркка көтөн тиийбиппит 11 час. Оттон Нью-Йорктан Техаска Чикагоҕа тиийбиппит. Чикагоҕа тиийбиппит. Оттон оттон Колорадоҕа дылы онтон көппүппүт. Осы үбүт час биир сутка көппүтүм. Онно уонна тиийэн бараммыт оттон аразы дьарыктанан хайа киирсэн тустан киирэн барбыт. Хамаандаҕа хас этигитий уонна эн тренерин ким этэй? Ол кэмҥэ мин тренерим Николай Николаевич Рожин. Командабытыгар оттон полный состав уонна билигин 10 дублердаахтар дии. 10 ыйааҥҥа 10 дублердаахтар. Ол саҕана көҥүллэммэт этэ 10 дублер. Онтон ыйаан аайы бааллара уонна үс тыы хас тыы ыйааҥҥа дублер баара. Мин ыйааммар хомойуох иһин дублерум суох этэ. Уонна оттон ыйааммын түөрөйбүн ыарырҕаппытым. Онно тиийэммин оло били халгыннарыттан иһин оло соһуйбутум оло киһи кыайан аҕыйбат. Барыта тыынарга иһин ыарахан туосунан оннук. Уонна оттон тустан киирэн барбыппытыгар Осе биһи аҕана алта хамаанда киирэр этэ. Континенттан диэн холобура ти Азияттан Япония, Иран уонна Америка уонна Куба бэйэтэ туспа уонна Европа. Алта дойду. Европаттан Германия уонна Россия бэйэтэ. Онтон тустуум бэйэтэ ис хоһооно наһаа үчүгэй суох диэххэ сөп, оттон бэйэм кими кыайбытым ти турок эй Кубиниһа Кубинис чемпионат мира үһүс миэстэлээх Кубинис этэ. Онно оттон киирэммин один-один туста сылдьаммын крестьян албаһы оҥороммун үс бииргэ кыайан тахсыбытым. Онтон иккис кругум Японистан киирбитим. Ол Япония түгэн маайы киһи Ону хата биир кэмҥэ тутан ыламмын партияга партияга түһэрэн бараммын 12-0 оҥорбутум сразу эргитэн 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 кэбиспит. Ото билин ылан көрөр буоллахха бу спортсменнар таһымнара хайдаҕый уну күрэх күрэҕи хайдах сыаналыыгыный? Эн кэтээн көрөр буоллаҕын дибэйэҥ. Хаста күрэхтэһиини батта. Оттон билигин ол кэмнээҕи тустуу атын, билигин кэмнээҕи тустуу атын усуна кэрчиктэринэн арахсар диэн толкуйдуу ханаада биһи саҕана уонна мүнүүтэбит да атын холобура билигин үстүү мүнүүтэ икки период ол саҕана биэс мүнүүтэ биир период этэ онно ол олох дьиҥнээхтии тыын уһун тыыннаах буоллаххына тулуйаҕын диэбит курдук этэ онно тон дьиҥнээхтик үчүгэйдик дьарыктаннаххына үчүгэй буолар. Оттон билиҥҥи уолаттары кэтээн көрөр буоллахпына туста дьаллар Ариан Түүтүрүн ити Эдик Григорьев, Виктор Рассадин Саха сирин сборнайдара, лидердара Россия сборнайыгар киирэн дьаллар. Оттон бу күннэргэ Дан Колов туста барыахтаахтар Хүрбахсыкка. Ол кэнниттэн оттон Кубок мировой дьылҕата быһаарыллар буолуохтаах. Составка киирэр киирбэттэрэ. Көҥүл тустуугаттан аан дойду бу кубогар уолаттарга, бөҕөстөргө тугу баҕаран түмүккэ? Оттон сборникка киирэн үчүгдүк кыттан кыайыыны баҕарабыт буоллааттан. Саха сирин норуота уолаттарбыттан кыайыыны эрэ баҕарабыт, кэтэһэбит. Дьэ бу үтүө хасса да биһиэхэ кэлэн биэриигэ кыттыбыккар махтанабыт, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал.